Buenas noches, amigos. Aquí estamos para una emisión más de Raw Blood TV Present, la radio que se ve. Todos los sábados a la medianoche estamos aquí al pie del cañón para mostrarte videos, conciertos, cosas que no vas a encontrar en otro lado o que sí vas a encontrar, pero en nuestro canal de YouTube, alguna cosa, alguna muestra. Pero los sábados te ponemos el concierto completo, compartimos todo y, como decimos siempre, nosotros compartimos, vos también tenés que compartir este link. Por este link, si estás viendo el programa, si estás empezando a ver este programa, compartí el link de esta transmisión para que más gente se entere y nos pueda ver y escuche auténtico blues, como es el leitmotiv de todo nuestro proyecto, ¿no? No hay blues en... No hay blues pakistaní, no hay blues argento, hay un solo blues. Y ese lo vamos a presentar, lo presentamos aquí hace 38 programas. Este es el número 38 de Raw Blues TV Present. Y hoy tenemos Johnny Drummer completo, un show que hizo en 1999 en el Chicago Blues Festival. Y tenemos también a Eddie Clearwater directamente del Chicago Blues Festival. ¿Qué me están diciendo? ¿Alguno me está diciendo algo? ¿No se escucha? Ah, sí, no, ya estamos bien. Bueno, vamos entonces a Chicago Blues Festival. El mismo escenario para los dos conciertos. Me estamos refiriendo al Crossroads Stage, que está de espaldas al lago Michigan. Arrancamos con el señor Johnny Drummer. Otra cosa, antes de ir al Chicago Blues Festival, como siempre, tenemos el chivo, claro que tenemos el chivo, por supuesto. Varios. El primero, el libro. Tengo el PDF en mi poder, aquel que no podía comprar a través de Amazon o no quería comprar a través de Amazon, tengo el PDF en mi poder para que vos lo compres directamente conmigo. Tengo cuenta en Brasil, tengo cuenta en Argentina. Tengo PayPal para la gente que está en Europa o en Estados Unidos, no, pero lo que la gente está en Europa. Hoy me pidieron un PayPal en España para comprar un libro. Así que compre Viaje de Blues, colabore con este proyecto. El único ingreso que hoy estamos teniendo es ese. Así que tenemos que vender el libro. El portugués, versión en portugués, estará disponible la semana que viene en Amazon y tendremos nosotros también el PDF para venderlo directamente nosotros, ¿ok? Y comenzaremos a trabajar con la traducción del inglés, que también se puede vender en Estados Unidos, ¿no? Estamos hablando de los artistas de blues, de ellos. Otro chivo, mañana 20 horas en el Facebook de Gaspo, yo lo voy a compartir en el mío, así que lo va a poder ver en el mío también. Vamos a estar participando en un programa, el programa El Boteco de Gaspo. Vamos a estar tocando unas músicas desde el sótano de Catuto, con Catuto en el bajo, Villagrán Velo en la batería y Vinicius Moli en la guitarra. 20 horas estamos participando del Buteco de Gaspo. Y 21:30 vamos a hacer un show en motivo de mi cumpleaños. Hoy terminó el día que terminó, cumplí 58 años y hoy... o domingo, como le quieras llamar, porque para nosotros todavía no llegó el domingo porque no nos fuimos a dormir. Mañana, domingo, 20 horas, vivo, estamos tocando en vivo ahí en el programa de Gaspo. Dije todo. Vamos entonces ahora al Chicago Blues Festival. Johnny Drummer, ahí está. It's 8 years. One of Chicago's truly great musicians, vocalists, and recording artists. Ladies and gents, put your hands together and give a big round of applause to Johnny Drummer and the Starlighters. Are y'all all right? I know everybody sang this song, but I'm just one of them that kind of recorded this song back in 1974. So let's enjoy, y'all. The same old place, the sweet home.
Whatever. Give you another one. All right, we're gonna do something off our new CD, y'all, from Airwig Records. Yes. We don't have time to do that. Look out. Just in case y'all wanna know where we are, we have the lady on the stage. We're gonna be telling you more about it.
And we're not lost, y'all. Y'all just got to find us. All right. And this is one off of our new CD, y'all. We have about 14 songs on there. Okay, and they're all original except two. Okay? And it's some blues, and it's some of that other stuff. When you call the other stuff, you know, that can be anything, you know what I mean? Oh, we're gonna do it all too. Let's do it like this. One, two. It's called I'm Gonna Put a Tag on Your Toe. All right. One, two, three. My face, pretending to be my friend. When it comes to my woman, that's why the friendship got to end. I have told you, I'm not gonna tell you anymore. Listen, you keep messing with my woman, I'm gonna put a tag on your toe. Mm-hmm. Listen. Told you I was her man right from the beginning. Every time she walk out that door, that you stand a grinning. She can't go to the park to get a little fresh air. You jumps in your big shiny car. You always change the man. I have told you I'm not gonna tell you anymore. I see y'all out there. She can't sit on the porch. You wanna sit on my steps? I know why you sitting there. Hope you got some insurance on yourself. I have told you. I'm not gonna tell you anymore. Ooh, you see, you keep messing with my woman. The dog. Yeah, you come with your cat. Just the other day, you tried to give my dog a rat. Now I'm tired of talking. You act like you can't hear. So right now, put a sign on your eye. Say, close that new year. I have told you, I'm not gonna tell. Don't stop now, son.
your dog. Yeah, you come with your cat. Just the other day, you tried to give my dog a rat. I'm tired of talking. You act like you can't hear. So right now, I put a sign on your eye. Say, close that New Year. I have told you. I'm not gonna tell you anymore. Ooh, you see, you keep messing with my woman. A jealous man, but I love a song. Wait a minute. Go somewhere, my man. Get you some business. You want to dance? Bring your own lady, huh? Why you want to be grabbing on my lady? Why you want to grab on that man, lady? Ah, go somewhere. Get your drink, huh? Get out of here. Oh! Bueno, ahí estaba entonces el comienzo de Raw Blues TV Press en la radio que se ve los sábados a la medianoche. Hoy tenemos directamente de Chicago Blues Festival, volvimos al Chicago Blues Festival. Ya hemos pasado muchas cosas en Chicago Blues Festival, pero todavía tenemos más. Sí, tenemos mucho más todavía. No hemos pasado todo. Tenemos algunas cosas que todavía no hemos digitalizado. Hay un show dedicado a Junior Wells, donde pasan muchos músicos que tocaron con Junior Wells, incluido Phil Guy, en este mismo escenario, que dura como 3 horas, que eso, bueno, eso lo podemos hacer en 2 programas tranquilamente. Tributo a Junior Wells, con todos los músicos que acompañaron a Junior Wells. Y bueno, y entre ellos justamente está el amigo Phil Guy. Estoy acomodando la cámara. Se mueve la cámara, sí, se mueve. Recuerde, mañana, 21:30, tenemos un show por streaming, así le dicen, streaming, en vivo, a través del YouTube. Está programado para salir por YouTube, por ahí salimos por el Facebook, vaya a saber. Mañana, 21:30, festejando mi cumpleaños, 5 reales la entrada, para entrar en la sala. 5 reales son $1. Para Argentina también, $1. Para Europa, €1. ¿Está? Y se puede comprar el ingreso a través de cuenta bancaria en Argentina, cuenta bancaria en Brasil y PayPal, para los que están fuera de los límites nuestros, Argentina y Brasil. Mañana, 21:30, es tiempo que no hacemos un show. Montamos una banda de lujo y mañana vamos a estar haciendo un show. Una previa a las 20 horas en el programa de Gaspo, como dije antes, el Boteco de Gaspo. Y 21:30 arrancamos nosotros con un show y haremos un show de que una hora y poco. Colabore comprando su ingreso, domingo 21:30. Seguimos en el Chicago Blues Festival y volvemos con el señor Johnny Drummer, que no solamente va a cantar él, tiene algunos invitados. Un lujo, te cuento. Little Al Thomas va a cantar un par de canciones. La rompe toda, Little Al Thomas, la rompe toda. Hay otro morocho que va a cantar unos chingui chingui, porque viste que dijo Johnny Drummer. Vamos a tocar blues y otros estilos. Another stuff. Nosotros le llamamos another stuff. Claro, cuando hacen el chingui chingui, es otro staff, es otro negocio, es otro estilo, ¿está claro? Por eso no se puede llamar a todo de blues, ni ellos lo llaman a todo de blues, ¿está claro? Y después para el cierre,
unos 15 minutos tenemos a Eric Lee Water en 1991 con la familia Abel para el final, para poner la frutilla al postre, para que te quedes hasta las 2 de la mañana mirando este programa. Volvemos al Chicago Blues Festival. Ahí está Johnny Drummer. I want to get in your head before I get in your bed. I think the ladies kind of like that song. I want to get in your head before I get in your bed. The fellas kind of look at me and say, shut up, man, I'm about to get over. Yeah, that's right. Oh! Yes. Guess who's coming to supper? Me.
You know what? We're going to do some kind of called Not Gonna Give You Up, Not Gonna Turn You. Where's Manuel Everton? Come on up after this one. Are you here now? Well, let's do a little, just a little bit since we, I couldn't find you. See this kind of this is the kind of music, you know, when you're laying back. This is what you call love music. You know what I mean? Like the kind of so long to find someone like you. You're my special lady. You made my dreams come true. I'm not gonna give you up. I'm not gonna turn you loose. Why should I try to find another? What's the use? Y'all wanna help me say it? I'm not gonna give you up. I'm not gonna turn you loose. Why should I try to find another? What's the use? I can't fight. This feeling no longer. You made my heart. It keeps getting stronger. You lifted up my spirit when I was down and out. You hung in there through thick and thin to find out what I was all about. I'm not gonna give you up. I'm not gonna turn you loose. Why should I try to find another? What's the use? I'm not gonna give you up. I'm not gonna turn you loose. Why should I try to find another? What's the use? Play Luca, yeah! Hey. Woo. I just wanna see y'all kind of moves. Come on, y'all. Yeah! I've been searching for so long to find someone like you. You're my special lady. You made my dreams come true. I'm not gonna give you up. I'm not gonna turn you loose. Why should I try to find another? What's the use? I'm not gonna give you up. I'm
not gonna turn you loose. Why should I try to find another busty youth? Yeah, yeah. Thank y'all. I'll be back, y'all, in a minute. Johnny Drummer. Johnny Drummer. Come on, Chicago. The Starlighters Band. Everybody, how about it for Johnny Drummer and the Starlighters Band? I want you to say hi and hello to a great artist who worked this stage last year. Sí, sí, vino. Sí, vino Laude, está ahí. Dice, I listen chingy chingy. Sí, hablé de chingy chingy porque el Johnny Drummer también lo toca. Ahí se despachó con dos. Uno movidito y el otro de amor. Y hizo así. Estás quieto, morocho, de una cosa. La banda. Dije que se destaca el guitarrista. El guitarrista Luther Adams. Nadie sabe qué de la vida de él. En los años 90, estaba grabando con Willie Kane, grabó con varias gente, era músico estable la banda de Johnny Drummer. Hoy no se sabe qué de la vida de el señor Luther Adams, que no es un guitarrista, que no es un tipo muy viejo, o sea que, no sé, puede haber muerto, claro que sí, pero es un tipo joven, no se sabe nada de la vida de Luther Adams, gran guitarrista. El bajista se hace llamar King Kong. Él le compró un CD una vez a King Kong en algún lado, en algún club. El baterista no se lo puede ver. En los discos, quien figura de baterista es Dave Jefferson. Así que puede ser que sea Dave Jefferson. No llegué a verlo al baterista todavía. Y ya lo vi varias veces este video. Bueno, ahora le estoy prestando un poco más de atención porque de eso se trata Raúl Blues TV Present. Se trata justamente de eso, de yo sentarme a ver videos, que eso no lo hacemos, no, es muy difícil en la vorágine de estos días sentarse a ver un concierto. Por eso está Raúl Blues TV Present, para que los sábados a la noche, medianoche, vos también te sientes y veas un concierto, te tomes un trago, te fumes un churro y veas un concierto de blues. Los sábados se inventaron para eso acá en Raúl Blues TV Present, para que te sientes, te relajes y no estés viendo un video 15 minutos adelantándolo, un tema y chao. No, no, un concierto, así como tiene que ser. Volvemos al Chicago Blues Festival porque ahora empiezan a venir los invitados. Ahora comienzan a aparecer invitados. Creo que ahora viene Little Al Thomas. Atención, porque este es el plato fuerte de este show de Johnny Drummer, a mi entender. Little Al Thomas. Volvemos al Chicago Blues Festival. Compre viaje de blues. Pregúnteme cómo. 1.500 pesos, te envío el PDF, haces un depósito en una cuenta bancaria de Argentina y listo, tenés el libro y colaboraste con este proyecto, ¿ok? La semana que viene, versión portugués, para la gente en Brasil que quiere comprar un libro, va a estar pronto la semana que viene en la versión en portugués, ¿ok? Volvemos al Chicago Blues Festival. Johnny Drummer, creo que ahora viene Al Thomas, Little Al Thomas. One great songwriters and arrangers, Mr. Willie Henderson over here. Hold your hand up, Willie. Give him a big round of applause, all right? This whole segment is here to... You know what? Lee, don't go nowhere. See, you don't know this. See, I wrote a song for Lee, y'all. She been so nice, and not because I was broke, you know. I didn't have no beans in the pot, but she kind of came to the rescue. So let's get together and give another nice hand, y'all. We're going to do a bob to this for Lee on her birthday, y'all. I'm an anniversary, I'm sorry.
Young man, a great performer. We're gonna bring him down front and center. He's gonna do something off this latest CD he has called South Side Story. This is what the CD looked like. It's by Lil Al Thomas. He's gonna do search this whole house, stranded in St. Louis. Somebody done changed that lock on my door. Here he is, ladies and gents. How about a big round of applause for Lil Al Thomas? Come on, let's give it to him. That lock.
Thank you. To see my doctor, but I stopped outside the door, 'cause I knew that he would tell me what I already know. You see, the doctor, he can't fix no heartache, he can't even ease the pain. What I need is your arms around me, baby. Yes, and I'm just as blue as I can be. You made it plain, you were only playing games. Oh, but don't you know, you put the man on me. I'ma say it one more time. I'ma say it one more time. You know what? I went to see my doctor, but I stopped outside the door, 'cause I knew that he would tell me what I already know. The doctor, he can't fix no heartache, he can't even ease the pain. What I need is your arms around me, baby. Oh, never, never, never be the same. I said it's a sad situation. Yes, and I'm just as blue.
some pain on me. Tuesday's just been bad. I said they call us down on Monday, but Tuesday's just been bad. They say Wednesday is worse, but Thursday's also sad. The eagle flies on Friday, and on Saturday I go out to play. Somebody please send a home to me. Thank you. Let's everyone tap for Big Al, Little Al, Big Little Al. Starlight. It's Starlight. All right, all right. Smoking, no joking, talking about 16th Annual Blues Fest, Chicago Blues Capital of the Midwest. All right, yeah. That's all right. How you looking so far, Chicago? Bueno, ahí estaba, Literal Toma, no lo podía parar. Y subió, hizo tres temas uno atrás del otro, pegados, porque no es solamente que es un gran cantante, un showman total, Literal Toma. Tuve la oportunidad de verlo en un club, una noche, en el Nick. Vi que estaba anunciado, dije, no, este tipo lo tengo que ir a ver. Tiene tres discos, Literal Toma. Dentro del ambiente del blues es conocido, dentro del blues de Chicago, más todavía. Bueno, lo vi anunciado, me lo fui a ver, cómo me lo iba a perder. Divertido, el tipo le gusta fumar un cómico, un tipo fenómeno, Literal Toma. Se murió hace muy poco, con casi 90 años, no sé si seguía cantando, pero qué cantante. Llegó y puso presencia, ya lo avisé, yo ya dije que el plato fuerte del show de Johnny Drama era cuando subía Literal Toma, que hacía esas tres canciones. Un jafle, un blue y un jafle. Listo, otra cosa. Ningún chiqui-chingui, ninguna canción de amor, como la que cantó Johnny Drummer. Ahora creo que viene un morocho que también le gusta el chiqui-chingui. Va a meter un par de chiqui-chingui. Después viene Patricia Scott, gran cantante también. Y después, bueno, el cierre, que se suben todos y cantan un poco todos.
Y para el final del programa de hoy tengo a Eddie Clearwater con la familia Bell. Todos los Bell, Carrie Bell y su cría, todos. Tyson Bell en el bajo, James Bell en la batería, Lou Rivera en la guitarra y Steve Bell en la armónica también. Todos acompañando a Eddie Clearwater. Toda la familia, son toda familia. Carrie Bell y Clearwater eran primos. Lovin Lee era el tío de ellos que va a tocar el piano. O sea, la familia completa, una familia del blues haciendo blues, claro, por supuesto. Lamentablemente lo de Clearwater es muy corto, no sé por qué, no sé si Lee se demoró en poner el play en rec y grabó los últimos canciones, o fue lo único que transmitió la televisión de Chicago, puede ser factible también. Una pena ver ese, no tener ese show completo de Clearwater con los Bell. Bueno, es lo que tenemos, lo vamos a pasar esta noche en el final. Volvemos al Chicago Blues Festival. Johnny Drummer, creo que ahora invita a este morocho que va a cantar un poco de Chingui Chingui. No lo conozco, a este morocho que viene ahora, a este sí que no lo conozco, no sé quién es. Vamos con el Chicago Blues Festival 1999, el señor Johnny Drummer. This is, if you know, the 16th Annual Chicago Blues Festival, brought to you by the City of Chicago, Richard M. Daley, Mayor, and Best Buy Company, and produced by the Mayor's Office of Special Events, James Law, Executive Director, the 1995-1999 Festival sponsors include CLTV News, WXRT-FM, Mr. Paul Van Nam representing Gibson USA, Chicago Tribune, MetroMix.com, Swiss Army Bands, United Airlines, Helen's Restaurant, Star of Siam, Key Magazine, Pfizer Pharmaceuticals, American Tech, WGCIU-TV, Chicagoland and Northwest Indiana, Hyundai Dealers, Travel Host / RDI, and LeGrue Distribution Systems. Ladies and gentlemen, we're going to continue. Big Mike from blackholemusic.com, if you got a computer in the house. Want to thank everybody else for stopping by. Ladies and gentlemen, we're going to bring on to continue a young man by the name of Gaylord, the Arkansas Belly Roller, as a surprise for the 16th Annual Chicago Blues Fest. Gaylord. Anybody seen Gaylord? Let's step it off and see. Like this. Shake it, rally, roll it. One, two, one, two, one. Thank you.
can tell by your baby and no child. Everybody, shake, rally, roll. Woo!
okay. Give it up, Gaylord. The belly rolling. Johnny Drummer, Starlight. All right. That's what I call. Ladies and gentlemen, one more time, please. Welcome to Chicago. Bueno, ahí estábamos viendo al señor Johnny Drummer, que tenía este invitado, este hombre que realmente no sé quién es. En realidad, este era un show dedicado al Lee and Lettuce Blues. Tengo una camiseta del Lee and Lettuce Blues. Es un club que está en una esquina en el Southside en Chicago y que siguió abierto durante mucho tiempo. En algún momento, en los años 70, fue el Queen Bee, donde grabó algún disco en vivo MCM. Y siguió, el club siguió, cambió de nombre, pero el lugar seguía siendo el mismo, un club de blues. Cuando yo lo conocí en los años 90 era el Lee and Lettuce Blues. Por eso, antes de que subiera este último morocho, antes de que subiera Lee Dal Thomas, cantó, subió una mujer y Johnny Drummer le cantó Lee and Lettuce Blues, porque era el aniversario del club. Entonces lo que intentaron hacer en este Chicago Blues Festival no fue un show de Johnny Drummer, básicamente. O sea, Johnny Drummer era uno de los que era un número estable en el Lee and Lettuce Blues. Recuerdo una noche haber ido con Eddie Sicambia al Lee and Lettuce Blues. Justamente estaba tocando Johnny Drummer y tocamos con él unas canciones. Pero a lo que iba, este club, el Chicago Blues Festival, hizo un homenaje al club. Keep on the Blues Alive, por mantener el blues vivo en el Southside. Entonces armaron un show donde pasaron todos músicos que habitualmente tocaban en el Lee and Lettuce Blues. Este que cantante de aquí, que lo presenta al comienzo, pero como yo no lo conozco y no termino de entender bien su nombre, no sé quién es. Pero es uno de los cuantos que acostumbraban pasar por el Lee and Lettuce Blues. El Lee and Lettuce Blues tenía a Lee Dal Thomas, a Patricia Scott, a este morocho que no sé cómo se llama. Patricia Scott va a venir dentro de un rato también, gran cantante también. También le gusta meter un poco de chingui chingui. En el Lee and Lettuce Blues era un club negro y había público negro, entonces se escuchaba tal vez más chingui chingui que en clubes de blues donde va el turismo, ¿no? Pero era un club lujo el día de una esquina, un triángulo. Vos entrabas como si fuera en la parte de acá del triángulo y el escenario estaba en donde terminaba el triángulo, así, vamos a decir. Y vos entrabas aquí, acá estaba la puerta, el club era así, iba así, se terminaba en una punta. Y en la punta tenía el escenario. Una cosa linda, chic pequeño, un club pequeño, y bueno. Ahí pasaban todos estos cantantes que están pasando por este Chicago Blues Festival 1999. Yo pensé que era 2000, estaba convencido que era 2000. El otro día, mirando las revistas de los festivales, me encontré con que Johnny Drummer tocó en el 99, así que esto es del 99. Volvemos al show de Johnny Drummer. Estamos en Raw Blues TV Press, el número 38, la radio que se ve. Chicago Blues, capital of the Midwest. Preaching to continue, young man that has a brand new CD on the market. CD is as hot as you can get. Called himself the King Kong Rocker. Gonna show you exactly what that means. Please welcome to Chicago Blues Press, TJ. Give it up. Okay, y'all give it up for the band. Whipping on them now. Yeah. I ain't got much time, so I'm gonna do one of the songs on my CD that I had to bend the record. It goes like this. All right.
y'all. Come on. Yeah, it ain't nothing but a pun. It's going out to Yak Yak. He loved his song. Now listen. I said, hey, everybody, let's have some fun. You don't live for once, and when you're dead, you're gone. Let the good time roll. Oh, let the good time roll. I don't care if you're young or old. Let everybody let the good time roll. Just don't sit there talking trash. If you wanna have a good time, you gotta spend some cash. Let the good time roll. Let the good time roll. Oh, let the good time roll. Let the good time roll. I don't care if you're young or old. Let everybody let the good time roll. Come on, Luther. Come on, sir. Oh. Woo. Put those hands together, y'all. Let's have a party, everybody. Everybody let the good. Come on, Johnny. Party hard. Everybody let the good time. Let me hear y'all say all night long. Now let it roll, let it roll. Come on. Let it roll, all night roll. Let it roll, let it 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 roll. All night. Let it roll, let it roll. All night long. I don't care if you're young or old. Let everybody let the good time. Everybody let the good time roll. Oh yeah, oh yeah. All right, let it roll all night long, baby. Can this sound like the team going with Mr. TJ? Ladies and gentlemen, young lady that does not mess around, Patricia Scott. Please welcome us to the bandstand, Chicago Blues Fest, blues capital of the Midwest. Is that right? Is that right? It's right. You know, I've had the pleasure and opportunity of being here. I haven't been here the whole 16th. But I tell you what, every time you come down, it gets better and better. And I think this year is the best one. What do you think? Here she comes. Ladies and gentlemen, Blue Shepherd.
Huh? 1, 4, 5, 6, 8. Can I sing? I can sing. Can I? Come on, Pat. Bueno, ahí estaba entonces Patricia Scott, Pat Scott, la que subía recién a cantar la primera canción.
y va a seguir cantando algunas canciones más. Patricia Scott, gran cantante. Relación familiar con Buddy Scott, la familia Scott, muy importante en el blues de Chicago. Todos, de alguna manera u otra, relacionados con la música. Y no era la excepción de Patricia Scott. Estamos en Raw Blues TV Press, número 38. Mi nombre es Adrián Flores y esto es la radio que se ve. ¿Por qué la radio que se ve? Porque es el único día que no hacemos radio. Sábado a la medianoche no hacemos radio. Entonces, ¿qué hacemos? Mostramos la radio. Mostramos lo que suena en la radio. Esto que suena en la radio, que lo podemos mostrar los sábados aquí a la noche en nuestro programa Raw Blues TV Present. Y que ya lleva 38 emisiones. Lo comenzamos cuando nos encerraron. Ahí comenzamos con Raw Blues TV Present. Y venimos firme. Hubo, creo que dos sábados que no transmitimos, que fueron los últimos. El último ya tuvimos, pero anterior habíamos estado dos sábados sin transmitir. Desde que comenzamos venimos firme ahí. Un programa de dos horas, con gente entrando y saliendo todo el tiempo. Por lo menos lo que dice los números cuando dice que están quienes están asistiendo. Y dos horas de música, dos horas de blues. Hoy con este show y en el final tenemos a Eddie Clearwater con la familia Abel. Así que quédate ahí porque el final es a toda orquesta. Volvemos al Chicago Blues Festival, volvemos con Johnny Drummer y volvemos con Patricia Scott también. It's time for you to slow your Mustang down. He bought you a brand new Mustang. It was a 1995. You're running around here, you're signified Sally. Won't even let your man ride. I think you got to slow your Mustang down. I need y'all to sing with me one time. Would y'all help me? All you wanna do is ride around Sally. Y'all say, ride, Sally, ride. All you wanna do is ride around Sally. Say, ride, Sally, ride. All you wanna do is ride around Sally. You're gonna be wiping your weeping eyes. Here we go, y'all, come on, dance with me. Now put your hands on your hips and let your backbone swim. Now raise your hands in the air. Wave them like you just don't care. Now all you fellas, now don't be scared. Get on.
You're gonna be wiping your weeping eyes. You're gonna be wiping your weeping eyes. Here we go, one more time now, come on. Now put your hands on your hips and let your backbone slip. Now raise your hands in the air. Wave them like you just don't care. Now all you fellas, now don't be scared. Gonna have to slow your Mustang down. Oh, slow down. Slow down. Slow down. Built for speed.
soft and silk. She's known to make a jockey tremble in the saddle every time she moves her hip. That's why I tell you now, don't you grab my pony. If you can't ride, oh, don't jump my pony. If you can't ride, I say, don't jump my pony. If you can't ride, I got a buckwild pony. She'll throw you from side to side. If you jump in my saddle, you are bound to slip. Hold on to my reins, don't you lose your grip. Let's synchronize it right on time. Come together at the finish line, can you? I told you I'm a bachelorette, baby. Hit me, drummer. Told you I'm a bachelorette, y'all. Foot loose and fast and free. Sleeping in my big brass bed but me. I'm looking for a man. I'm looking for a man. Somebody who knows how to ride. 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 Thank you. Don't jump my pony. Don't jump my pony. Don't jump my pony. Don't jump my pony. If you jump on my saddle, you are bound to slip. Hold on to my razor, don't you lose your grip. Let's synchronize it right on time. Come together at the finish line, can you? Hey, baby, are you a jockey? Can you? Can you ride? Can you ride? Don't you jump my pony. Don't you jump my pony. Don't you jump my pony. Thank you. Let's give it up for Pat Scott. Let's give it up for Miss Pat Scott. Come on, Chicago. Give it up for Pat Scott. Chicago. Hey, we got VJ here too. Let's give it to him. Bueno, ahí estaba Patricia Scott, gran cantante. Decía que es de mis favoritas, de las nuevas, vamos a decir, de la nueva generación. No es de la generación de vamos a decirle, de Marilyn, de Bonnie Lee. No, es de una generación más nueva. De esta generación de las nuevas, es de la que más me gusta. Ella y Sarah Jan, podríamos decir, ¿no? Pero me gusta más Patricia Scott que Sarah Jan. Y me gusta esta canción que cantó, El Rey de Pony. Como decía Phil Guy. Phil Guy cuando quería colocarla, quería poner Ride the Pony, decía, Ride the Pony. Me acordé ahora. Creo que esa no está en el libro. No dije nada del Ride the Pony de Phil Guy. Bueno, quedó para otro libro, para el segundo libro, más anécdotas, ya me la voy a anotar. Ride the Pony, era lo que le gustaba a Phil Guy. Y mirar, cuando volvía de los shows, mirar el National Geographic, y al otro día te contaba cómo cogían los monos.
Ay, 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 te fijas, qué personaje. Esas no están en el libro. Pero hay otras en el libro que merece que te lo compres. 1.500 pesos, te lo mando yo directamente el PDF. Haces un depósito en una cuenta argentina y tenés el libro. Ya mucha gente lo ha comprado. Quiero, no voy a ponerme a agradecer a cada uno porque fueron 20 por lo menos. Así que no voy a ponerme a agradecer a cada uno. Pero si no lo compraste, es una buena oportunidad para hacer una buena lectura sobre el blues, enterarte estas cosas que te estoy contando, no, otras de Phil Guy, que hay un capítulo bastante largo sobre Phil Guy, sobre Dizzy Campbell, sobre Magic Lee, sobre Hubert Sampling, con tipos con los que uno tuvo muchas veces y tiene muchas historias con estos artistas. Así que están todas en el libro, Viaje de Blues, o lo compras por Amazon, que son unos chorros, o lo compras conmigo directamente y me gano yo la comisión también, que es lo que corresponde, ¿no? 1.500 pesos. ¿Un qué? No sé, yo no vivo en Argentina, pero 1.500 pesos son qué? 10 dólares. ¿Qué hace con 1.500 pesos? No sé. La cuestión es que con 1.500 pesos te podés comprar mi libro, te lo mando yo directamente y me pagás a mí directamente, no ganan, no hay ningún multimedio que se gana nada, ¿ok? Y lo mismo va a acontecer, lo mismo va a suceder en Brasil. Lo vamos a subir a Amazon y después vamos a hacer un PDF para poder venderlo directamente nosotros con la gente. Ya que el Amazon es un ladrón, nosotros, el que le roba un ladrón, tiene 100 años de perdón. Volvemos al Chicago Blues Festival, creo que queda una más, como dije antes, de Johnny Drummer, donde suben todos a cantar un poco. Creo, si mal no recuerdo. Vamos a verlo. They gonna do it one more time for you. They gonna carry on out of here. Are y'all all right? Y'all don't mind if we close it out with a little blues, do ya? I know you. Yeah! My name is Johnny Drummer. Once again, I'm like saying, y'all get it together, give me a hand. I think I can use one more, y'all. We only got 5 more minutes, y'all. I'd like to get Lil Al. I'd like to get Pat Scott. I'd like to get Mr. Gaylord. I'd like to get all my band back to the bandstand right now. Oh, we're getting out of here, y'all. I've been downhearted, baby, ever since the day we met. Yeah. I've been downhearted, baby, ever since the day we met. Yeah. Come back here, Pascal. Oh, I've been lost in nothing but the blues. Baby, how blue can you get? Listen. You're evil when you're with me. You're jealous when we apart. That's a way to handle it, all y'all out there. You're evil when you're with me, baby. You're jealous when we are apart. Oh, I've been lost in nothing but the blue. Baby, the answer's right here in my heart. Come here, little Al. Come here, Pascal. Jealous when we apart. I said you're evil. You're so evil when I'm with you, baby. Uh-huh. And you're jealous when we're apart.
I'll give my baby a Cadillac. Today I want to fold. I left you living in my penthouse. There's nothing but a shack. I give her seven children. Now she want her back. It's my own. Baby, how blue can you get? If you wanna walk on my love, babe, the least you can do is take off your shoes. That's all. If you're gonna walk on my love, babe, the least you can do is take off your shoes and them old funky socks you got on too. Treat me so mean, baby. Hey, Johnny, haven't I been good to you? Can you do it? Come on, come on, come on. Listen, wait a minute. I bought you a brand new Cadillac. Bueno, ahí terminó entonces el show de Johnny Drummer y ahora nos queda el final del programa con el señor Eric Clearwater. Eric Clearwater del Chicago Blues Festival 1991 con Cuddy Bell en la armónica, su hijo Steve Bell también tocando un poco la armónica, Lou Rivel en la otra guitarra, además de Eric Clearwater, Lou Rivel tocando la guitarra, Tyson Bell en el bajo, James Bell en la batería, Lovin Lee en el piano, y en el Chicago Blues Festival siempre tiene que haber alguno que rompe las bolas. O sea, cuando no lo encontrás es un hallazgo. Siempre tiene que haber alguno que rompe las bolas, alguno que se cuela, alguno que no tiene nada que ver y toca cualquier mierda, alguno que es amigo de, no sé, alguno de los que organiza y lo ponen a tocar, como el bajista que John Primer ya echó una vez, ¿te acordás? En uno de los Raw Blue TV lo mostramos, que John Primer le dice, vamos a cambiar el bajista y lo echa a la mierda al bajista que hace cualquier cosa. Empieza por la quinta, el bajista no escucha, no conoce, y entonces empieza por la primera, una mierda, ya empezó una mierda, para la segunda canción John Primer ya lo despide, ya no lo quiere más. El violinista con Aaron Burton, otro que rompe los huevos a mano poder. Bueno, los teclados acá también, yo le puse Muta teclado, ¿qué querés que te diga? Lo escuché a Luther Adams, que es el que me gusta, y a los cantantes, que todos cantaron bien, no hay ninguna duda que todos son grandes showman, uno más que otro, pero todos grandes showman. Y acá también tenemos uno que rompe la bola, un saxofonista, ¿para qué carajo puso a saxofonista? ¿Para qué carajo escuchaba ese trombonista? ¿Me querés explicar? Bueno, vamos a ver a Eric Clearwater. I hear you, Perry. I was sail a ship, yes I was. Across the desert sand. If I could hear you say just one time, baby, please
say I could be your man. If you were hungry, hungry, baby, then have no food to eat. If you were hungry, hungry, baby, then have no food to eat. I would go out in the jungle. I declare I would bring back some meat. I would look in the sky. Oh! The chief would cause it to rain. Do it a long time, and I ain't grubby. I would look in the sky, yes I would. The chief would cause it to rain. If I could hear you say just one time, baby, please say I could be your man. You didn't have no food to eat. Let's have a good time. If you were hungry, hungry, baby, then have no food to eat. I would go out in the jungle. I declare I would bring back some meat. Hey. I would sail a ship, yes I would, way across the desert sand. If I could hear you say just one time, baby, please say I could be your. Back
Lovin' Lee on the keyboard. Way across the desert sand, Lovin' Lee. I would sell a ship, yes I would. Way across the desert sand. If I could hear you say just one time, baby, please say I could be your man. Who love you, baby? Who love you? Glory be. Let's do one more. Chicago Daily Blues. One time to this blues we laying down, Chicago Daily Blues. I wish Mel Daly had time to sit out and listen to me one time to this blues we laying down. I believe he would get himself together and say, let's have some blues all over Chicago town. Everybody seems so down and out these days. Ain't nobody got no place to go. Everybody seems so down and out these days. Ain't nobody got no place to go. I'm gonna play my blues all over Chicago. If I have to play 'em from door to door. Hit me just one time. Just hear these blues we putting out. I wish President Bush had time to hear me just one time. Just hear these blues we laying out. I believe he would get himself together. So let's have some blues web in the White House. Now what you say, Kerry? What you say, Colonel Bell? What you say? He's Kerry Bell.
got no place to go. Everybody say, so down and out these days. Ain't nobody got no place to go. I'm gonna play my blues all over Chicago. If I have to play them from door to door. Just one time. Hear these blues we laying down. I wish Bill Daly had time to hear me just one time. Hear these blues we laying down. I believe he will get himself together. Ahora sí. Bueno, estamos en el final, nos vamos. Esto fue todo por hoy. Postre, la frutilla del postre fue este final, ¿no? Pero como dije, y ya lo vuelvo a repetir, en el Chicago Blues Festival, si no aparece uno que la caga, no es el Chicago Blues Festival. Yo fui durante 10 años y vi muchas cosas y muchos despropósitos como este, que lo ponen a Caribel y le ponen a un Samsung a tocarle arriba de Caribel. ¿Para qué carajo lo pusiste a Caribel? ¿Eh? Bueno. El extremo, Liquid Waters incentivándolo a Lobby Lee a tocar el piano, a hacer el solo, y el saxo haciendo el solo él en la otra punta, sin importarle un carajo si el otro estaba haciendo solo o no estaba haciendo solo. Terminó el solo, ¿y a quién presentó Liquid Waters? A Lobby Lee. O sea que el saxofonista estaba tocando arriba del solo de Lobby Lee. Un despropósito. Bueno, hemos llegado hasta aquí. Raw Blues TV Press en la radio que se ve. Nos vemos el próximo sábado a la medianoche. Chao. Ahora prendo la radio. Así que si se quedó con ganas de más blues, tiene o el canal de YouTube para ver otro de los programas que ya hicimos, algún Raw Blues TV Press anterior, o prende la radio y escucha algún programa viejo de los míos. Nos fuimos. Chao.